Şeva serê sê meha ye. Îşev ew şev ew şeva mewsimê xêra dest pê dike. Mewsimê her tiştî heye, mewsimê biharê heye, bihara xêr û bereketê ev mewsimê heye, Receb, Şe'ban, Ramazan. Vêca îşev ew şev e, ew şeva ev mewsimê he dest pê bike Xwedê Teala li me hemiya pîroz bike, Xwedê Teala bereketa wê ser me de birêje. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam wextê ev şeva het hat, ev meha het hat, pitir xweş tên û xêrata re, sedeqa re, rojiya nimêja re xwe pitir şidan, pitir emel îbadet dikin. Vêca sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam gerek em ji va sê meha de pitir xwe bidê riya Xwedê, xwe bidê riya Quranê, rojî û nimêj û sedeqên xwe zêde bikin. Şeva Regaîbê şeva îniya ewila serê sê meha ye. Îşev e. Regaîb meniya rixbeta însanî bal emel îbadet ve çêbe, bal taet ve çêbe. Regaîb meniya emelê hindik Xwedê Teala xêrên mezin bike, nesîbê mirovî bike, behra mirovî, xana mirovî ya xêra de binivîse. Rixbeta însanî gerek bal be. Hewê Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê îşe min hat, yanî şeva serê sê meha dest pê dikir û pê ve duakiya wî meşhûr heye, digot, Allahûmme barik lena fî Recebe we Şe'ban we bellighna Ramadan. Got, Ya Rabbî, tu bereketê ji me re bêxî di Recebê û Şe'banê de, Ya Rabbî tu me bigihînî Ramazanê de. Ev dua Pêxember aleyhîsselatu wesselam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. حمد به حد خدای عالمین او خدای دایم دین مبین ام کرینه امت خیر البشر تابعی مقتدای نامور. عاشقون في السبل أو كليم خشنواء چرخ طور ضغلال بوم سماء بدر. فاجعله اللهم واصلا إليه واجعل روح سيد الأنام راضية عنا وصول شفاعته مسؤولا علينا واجعلنا الله. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Allah bu mübarek geceyi bütün ümmet İslam'a hayırlara vesile kılsın. Bu gece olduğu gibi Regaib kandili olduğu için Allah'ın yoluna rekabettir. Yani Allah'ın davasına rekabettir aslında. Bu günlerde, bu sıkıntılı günler yaşadığımız için şimdi belki sokağa çıkma yasağı da başlayacak. Yani bu ümmetin gördüğü bu zulümleri, bu gece vesilesiyle inşallah Allah bu ümmete merhamet eder ve rahmet eder. Bu gibi sıkıntıları bizim aramızdan giderir. Çünkü müminler hepsi Allah'ın dinine sımsıkı sarılınca insanlar arasındaki bu fitne fesat gider. İnşallah Allah'ın izniyle bu geceler Recep ayı olduğu için Recep ayının başlangıcı hem de Şaban ayı, ardından gelir bir de Ramazan ayı geldiği için. İnşallah bunlar ümmet İslam'a vesile güzel bir ahlak edinmesine vesile olacaktır. Bu gibi sıkıntılara da Allah vesile kılar ki bu fitne buradan gider inşallah. حضرت سلطان کائنات حضرت پیغمبر ما صلی الله تعالی علیه و سلم یا ربی. خاطر حرمت و برکت بشه یا ربی. حضرت پیغمبر ما صلی الله تعالی علیه و سلم امت نقحرین نیشن یا ربی. جمیع پیغمبر خو علیه السلام جمیع دوست خو اولیاء انبیاء عاشقین خو خاطر یوم حضرت نوح علیه السلام. خاطر حرمت بشه یا ربی. تو بس قنطیر سر جمیع اسلام عالمی راک یا ربی. یا ربی تو رحمه خو احسان خو افکر یا ربی. تو مت بی رحمه یا ربی. تو ایمان قایم. ایمان قائم به قلب جميع اهل ایمان در جميع اسلام یا ربي. تو سر جميع اسلام راك یا ربي. یا ربي تو امت برحمه یا ربي. تو بس قمتي وطن يسر جميع اسلام راكي تبلاتي خوشي جميع اهل ایمان یا ربي. یا ربي صحة و سلامت و دون دنیا به قلب جميع اهل ایمان یا ربي. یا ربي یا کفر یا کفر اسلام نین یا ربي خاطر حضرت پیغمبر ما صلی الله تعالی علیه و سلم. یا ربي تو شفا خیر فراج خیر جميع نخوشان رك یا ربي. جميع اهل ایمان رك خاطر حمات بشه بك یا ربي. يا ربي تؤمت برحمة تفاق حضور بنا جميع أهل إيمان يا ربي. يا ربي صحة سلامت ابدي يا ربي. يا ربي تبس قنتي راكي كي خوشي. يا ربي إيمان ناميس حياة كي سلامتي يا ربي. خاطر حرمت أبو حضرت نوح عليه السلام جميع حضرات پیران طریقت خاطر أبو سید قدر أبو شیخ احمد زری أبو شیخ سعید أبو شیخ سیدا جميع حضرات پیران طریقت مشرق کرام. يا ربي خوشي حضور بنا جميع أهل إيمان يا ربي. براتي حضور ابدي اتفاق ابدي يا ربي. فراج خير جميع نخوش يا ربي. يا ربي انسان تنگی تبکی فراهی یا ربی. انسان نخواهش خاصه خانات شفا خیر. انسان دیندار دین ادا بکی یا ربی. یا ربی انسان حفصات برعات بکی برعات جميع اهل ایمان بکی یا ربی. یا ربی تو خوشی براتی یا ربی کناب جميع اهل ایمان یا ربی. یا ربی یا ربی تو به نخوشی به سقندی به کینه. یا ربی به سر جميع اهل ایمان و خاطر پیغمبر ما صلی الله تعالی علیه و سلم. یا ربی خصوصا حضرت پیغمبر ما صلی الله تعالی علیه و سلم. جميع پیغمبر خدا علیه السلام جميع اصحاب اهل بیت مشک اولیاء و انبیاء مشرق زیرا مغرب زیرا الفاتحه. خوش که سوغی سلامتی انشالله. تحمل ده bu hava akbal. Allah razı olsun. Regaib kandiliydi. Mübarek gündü. Üç ayların başlangıcıydı. Aynen. O hayırlı gecede neler söylemek istersin? Valla tüm İslam alemi için hayırlı uğurlar vesile olması diliyorum. Nice kandillere diyorum. Ülkemiz için, dünya için barış, huzur getirmesini diliyorum. Allah nice kandillere nasip etsin. Adınızı soyadınızı söyler misin? Orhan Özgür. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. قبل هرصا ولی انشالله خاطر پیغمبر خدا رئیس بی ولی اف که بی و گیده بکی راستی کرد به محله ده مثلا حمیده رو ده ولی بچه مخواش بی راستی ولی والله ما بی خودت علی بنی بن خوشش امت محمد دین علیه الصلاة والسلام. خودت علی بنی خوشیت که دنیای خدا به نخوشش امت محمد دین علیه الصلاة والسلام. رب العالمین مازن یا رب یا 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 تحمید در خوش یا به نخوشش امت محمد دین علیه الصلاة والسلام. آمین یا ربی. آمین یا رب العالمین مازن.